الماء مستعملا والمستعمل في مسنون كالغسلة الثانية والثالثة تصح الطهارة به. Sekarang musannif mau menerangkan daripada masalah ma' musta'mal atau air yang dikatakan air musta'mal. Kita menyambung daripada kajian fikih pula. Soalnya minggu semalam kita kada sempat membaca fikih. Jadi minggu ini kita baca fikih. Dan sebelumnya sudah kita terangkan bahwasanya seseorang hanya saja bisa berwudu atau mandi wajib atau seandainya bebinian sudah tuntung haid, mengangkat daripada janabahnya itu, mengangkat daripada hadas besarnya itu hanya saja sah apabila dengan air mutlak, air yang tanpa ged, yang tanpa ada kait apapun, ataupun ada kaitnya tapi lepas, seperti banyu sumur. Kalau kita angkat dari sumurnya sudah dikatakan banyu biasa, kada banyu sumur lagi, sudah banyu laut, diangkat dari lautnya kita katakan banyu biasa. Begitu juga apabila kita hendak menghilangkan najis. Kalau modelnya ada tahi ayam di muka rumah, nah kayak apa membersihinya, itu juga harus dengan air yang mutlak. Amunnya misalnya pakai banyu panta, banyu Pepsi, nah itu kada kawa tuh, atau banyu nyiur, artinya banyak bisi ladang nyiur di belakang rumah. Ini pas kebetulan artinya nah, tadi tak ambil tejuluk nyiur 5 biji, 2 biji minum kanyang sudah. Pas ada tahi lanjong di bawah rumah, artinya bukain nah. Nang ini kesan disimburakan, ini banyu nyiur ngarannya. Ada kaitnya. Kada kawa kita menghilangkan najis atau hendak berwudu, artinya pas kebetulan kena liman. Nih rame kayak kita ya, kalau amunnya kena liman artinya tetawarnya pakai banyu apa? Banyu nyiur. Nah artinya nah, ini pas aku nih beliman kada kawa kena banyu. Kada kawa kena banyu, amunnya banyu nyiur artinya kawa. Bahkan banyu nyiur tadi kawa menyembuhkan liman, ujar orang-orang bahari, dan terbukti ya, kalau terbukti banyu liman tadi hilang. Artinya nang kayak ini aja sudah, kada usah pakai banyu biasa. Gimana Pak? Buka banyu nyiur, diuduakan, boleh kan? Kada boleh juga. Imbah bang nang ya Pak, artinya baudu kena banyu kada boleh, pacangan banget, betayamum. Jangan pakai banyu nyiur, tapi betayamum. Akan datang kena hukum betayamum. Kalau artinya kada usah sembahyang, enak kayak itu jar. Kada kok kena banyu, nang bolehnya banyu nyiur aja, kada tetap sembahyang. Nang kayak apa? Yaitu adalah dengan cara bertayamum. Akan datang nang kayak apa cara betayamum. Jelas saya kalau lah. Sampai apabila betayamum, sampai limannya hilang tadi. Artinya jar dokter ini amunnya kena banyu bertambah, jangan sampai kena banyu. Amunnya sudah hilang limannya, sedang ulang boblik pakai banyu. Karena apakah wajib qadha apakah kada, akan datang pembahasannya. Jelas saya kelah. Intinya kita hendak berwudu, mandi, modelnya mandi wajib, ataupun bahkan wudu sunnah. Wudu sunnah kayak Pak, yaitu adalah wudu misalnya kita tajdid karena sudah berwudu, artinya sudah lawas benar. Nah tadi apa ngarannya mulai zuhur tadi kada sing batalan, ini hendak maghrib artinya pena parut, pena nyaman aja, pena kada sakit, sunnah kita tajdid wudu. Setiap kali imbah sembahyang sunnah tajdid wudu. Maka kita katakan tajdid wudu pun harus pakai banyu mutlak juga. Mandi sunnah hendak tulak Jumatan, nah. Kada ada junub, kada ada apa, hendak tulak Jumatan sunnah. Kalau kita nih tulakan hendak tulak mandi, artinya nih mencoba bang mandi susu. Pena banyak di rumah ampun bini campuran banyu nih, banyu susu ngarannya. Nggak apa ada suhajolan melihat anak di bak mandi nih, artinya mandi sahajaku mandi sunnah pada hari Jumat hendak tulak sembahyang Jumat. Nggak apa kada boleh, bahkan haram jar ulama. Kadanya sekedar kada tak angkat aja bang, kada dapat pahala sunnah aja berdosa, bahkan amunnya kita menggawe itu. Dan seberataan apapun yang di permukaan bumi ini, kullu ma naba'a minal ard wa ma nazala minas sama, dan itu dikatakan air, boleh kita pakai berwudu. Setiap yang turun dari langit ataupun timbul atau apa ngarannya bersumber dari tanah, itu boleh kita pakai seberataan untuk berwudu. Itu ngarannya banyu. Yang penting dinamakan banyu. Lain namunnya dingaranakan solar,
Artinya solar itu bersumber di tanah juga. Itu jangan dipakai bodoh, karena itu lain banyu, itu ngarannya solar. Bensin, gas, lain sebagainya. Itu artinya di bumi juga. Tapi kita katakan ngarannya banyu kah solar kah? Banyu kah bensin kah? Bensin itu. Maka kada boleh. Wa ma nazala minas sama, dan apapun nang turun dari langit nang penting dingaranakan banyu, maka kita katakan banyu hujan lain sebagainya, itu boleh kita pakai untuk berwudu. Bahkan jarabun ulama, walaupun banyu tadi warnanya habang, tumbuh di banyu, tapi dingaranakan banyu, makanya apa? Banyu rancah. Itu warnanya apa? Kuning kah, habang kah, imbah nu hijau, imbah nu hirang warnanya. Boleh kita pakai wudu tuh. Karena apa? Bahkan rasanya kayak banyu laut dah. Rasanya masin, kada jadi masalah. Itu boleh kita pakai untuk berwudu. Sampai kapan banyu tadi boleh dipakai berwudu? Sampai apabila terjadi 3 perkara ini. Nang pertama yaitulah apabila berubah, kada boleh lagi dipakai sudah. Itu nang kita bahas di minggu sebelumnya. Apabila berubah, dicampuri jus kah banyunya, dicampuri apa jurang tuh, dicampuri marjan kah, dicampuri kopi kah, ini akhirnya berubah, wa taghayyur fahish, maka kada boleh lagi kita pakai. Dan taghayyurnya berubahnya banyak. Beda amunnya diandaki kopi banyu berapa sedrum, diandaki kopi sesendok, kadanya berubah bang, kadanya berubah, pakai aja kada apa, karena belum berubah. Terakhir kemarin ada pertanyaan tentang banyu kaporit, kayak apa? Amunnya seandainya kaporit tadi merubah ngaran banyu tadi, ini jurang banyu kaporit, nah kada boleh lagi dipakai. Tapi amunnya masih ngarannya banyu, ngaran kaporit tadi dia masih, kayaknya tahu aja kita ya kalau bah nenek ini kaporit ini kebanyakan nih jar, berubah baunya, berubah rasanya, jangan lagi dipakai, kada boleh kita bodoh. Tapi amunnya masih berubah sedikit, ada sedikit benar bau kaporit itu, sehingga kita katakan bahwasanya ini masih kaporit, masih banyu, maka kita katakan boleh dipakai. Ini pembahasan nang minggu kemarin. Jelas saya kalau lah. Nah sekarang kita membahas daripada pembahasan kedua. Banyu mutlak tadi boleh kita pakai selama kada berubah, satu. Nang kedua selama belum mustakmal. Nang ketiga selama kada takana najis. Nah jadi banyu itu boleh dipakai selama tidak apa jurang itu terjadi 3 hal ini: berubah, mustakmal, atau dikenai najis, dengan apa-apa yang akan dijelaskan satu persatu akan datang. Pembahasan kedua sekarang, banyu mustakmal. Apa banyu mustakmal? Definisinya dulu secara bahasa Arab dulu, kan terjemahkan, yaitu adalah ma addabihi ma labudda minhu, asima bitarkihi amla, asima syakhsu bitarkihi amla, ibadatan kana amla. Bahasa Indonesianya yaitu adalah banyu nang dipakai untuk sesuatu nang harus kita kerjakan. Kalau kita kada kerjakan itu tanpa banyu, seandainya kita kerjakan tanpa dengan banyu tadi, maka kada sah gawiannya. Sembahyang amunnya kada bodoh sah lah. Kada sah ya kalau tawaf kada bodoh sah lah, kada sah. Bahkan bebinian amunnya imbah tuntung haid nih, kada boleh begaul lawan lakinya kecuali setelah mandi. Nah nih penting nih tahu nih, imbah bini sudah pena bersih langsung aja diparaki, jangan, suruh mandi dulu. Jelas saya kalau telah. Berarti apa? Apabila bebinian mandi haid supaya lakinya boleh memarakinya, bahasanya nih ya kalah. Napa? Berarti banyu tadi ngarannya mustakmal. Apabila seseorang berwudu supaya kawa sembahyang, supaya kawa menyentuh mushaf, menyentuh Quran, berarti banyu tadi ngarannya banyu mustakmal. Apabila inya memakai banyu supaya boleh tawaf, maka kita katakan banyu tadi banyu mustakmal. Karena apa? Air mustakmal yaitu adalah air yang kita gunakan untuk sesuatu yang apabila tanpa kita gunakan dengan air tadi kada sah pekerjaan itu. Nang kayak sembahyang tadi membawa mushaf gitu juga, membawa Quran.
Akhirnya apa? Inya baudu untuk menyentuh Quran. Banyu tadi berarti apa? Banyu nang digunakan untuk supaya halal ini manu Quran. Bini tadi bebinian mandi supaya halal lakinya. Maka kita katakan jua sesuatu nang ma'adda bihi ma la budda minhu. Nang penting nang kayak itu. Udah. Jerbuhan ulama asimas syakhsu bitarkihi amla. Mau inya berdosa ketika meninggalkannya ataupun kada. Nang kayak apa tadi contohnya? Contohnya yaitu adalah amunnya kita berhaji atau umroh membawa anak ini belum balik lagi, belum memayyiz lagi, belum balik, belum memayyiz atau sudah memayyiz tapi kan bisa bodoh seorang. Itulah kita lawan anak nih. Kasih saking sayang lawan anak, kada hendak tertinggal anak, pas tabarungan duit banyak pulang. Biar sayang lawan anak, duit kada kawaja membawa ya Allah. Jadi ini duit ada, anak bawa anak apa umroh rasa sangkal hati kada bawa anak artinya bawa ya bawa umroh anak ini bodoh kada bisa tapi nangharan orang bawa umroh di antara daripada rukun umroh tawaf. Amunnya sembahyang sunnah atau tawaf itu sembahyang sunnah itu setelahnya. Tapi tawafnya ini apa? Wajib. Kada di rukun bahkan kada dikatakan umroh kecuali inya sudah tawaf. Bahkan kada selesai pekerjaan umrohnya kecuali inya sudah tawaf. Nah kayak itu juga haji. Akhirnya apa? Anak ini kada bisa bodoh. Siapa nang mau doakan? Nang mau doakan adalah orang tuanya. Gimana kayak Pak? Kita uduakan anak tadi, kita basuhi muhanya. Diniatakan artinya ini aku mau uduakan anak aku supaya inya kawa tawaf. Jelas saya kalau lah. Bang, diuduakan nang kayak kita juga bodoh. Muhanya dibasuh, tangannya dibasuh, kepalanya disapu, batisnya dibasuh. Bang apa? Kita bawa tawaf anak tadi. Amunnya kawa digandeng, amunnya kada kawa diimpu anak tadi. Tapi nah ini penting nih ketika meimpu tadi kita sudah tawaf tawaf dulu kita hanyar kita impu anak kita. Tapi amun bisa digandeng beimbayan nah begandeng lawan anak tadi nah ya Allah digandeng. Dalam artian di sini beudu kesan tawaf. Ini kekanakan ini seandainya inya tawaf kada beudu berdosa kada. Kekanakan ngarannya kadanya kada ada dosa lagi kekanakan itu. Sembahyang nang kayak orang juga beudu kada berdosa kada. Kada berdosa kekanakan. Berarti apa? Tapi apa? Inya tidaklah sah tawafnya kecuali dengan beudu tadi nang diuduakan oleh walinya. Maka kita katakan banyu tadi banyu musta'mal. Kalau misalnya orang tua tadi pas banyu kada banyak, banyu seemberannya diuduakannya dulu anaknya. Banyu mencimprat-cimprat ke dalam ember nang halus tadi. Ember itu apa? Imbah sudah tuntung mau doakan anaknya, nang orang tua tadi hendak beudu juga pakai banyu nang bakas dipakai anaknya tadi. Artinya kada berdosa juga nya meninggalkan beudu nenek. Kada boleh. Karena apa? Ini ngarannya banyu musta'mal. Jelas saya kalau lah. Dia ribuan ulama pulang asimas syakhs bitarki amla ibadatan kana amla maupun ini ibadat ataupun kada. Nang kayak apa? Contohnya ibadat atau kada? Nih zaman dahulu bang nih atau zaman wahini bahkan kawa juga orang muslim nih amunnya bebinian kada boleh kawin kecuali lawan lelakian muslim. Tapi amunnya lelakian nang muslim boleh kawin inya lawan bobohan bebinian kitabiyah. Bebinian kitabiyah ini kada muslim, orang nang menganut daripada agama Nabi Allah Isa misalnya. Ini kita katakan inya kada mempercayai Nabi Muhammad SAW, kada mau masuk Islam. Tapi karena inya ini memegang daripada agama Nabi Allah Isa dan inya bertuhankan Allah Subhanahu wa taala, walaupun inya kada mempercayai, kita boleh mengawininya. Akhirnya apa? Orang ini kawin non bebinian tadi. Ya kalau akhirnya apa? Bebinian tadi stop head. Pas head stop head. Maka kita katakan nang laki kada boleh menggauli nang bini tadi. Sedangkan bini tadi kada mengetigatkan wajibnya mandi. Lain agama. Lain nanunya. Apanya ngarannya? Tuntunan syariatnya belain. Maka kita katakan nang laki tadi kada boleh menggauli bininya kecuali dimandi. Nang kayak apa caranya? Suruh bininya mandi. Artinya ini lain ibadat boleh berarti dipakai banyunya. Kalau kesannya lakinya akhirnya hendak memakai kada boleh. Karena apa? Ini adalah apa jurang tuh banyu nang dipakai supaya lakinya boleh menggauli daripada bini tersebut. Atau apa? Contohnya lagi apa ngarannya nang bini kada ketuju mandi.
nang bini kada tuju mandi. Ujarna laki mandi. Padahal sudah putus head nih. Kada hakun guling nang bini nih kada hakun mandi. Gimana kayak Pak? Boleh lakinya memandiakan bini itu, angkat caburakan ke banyu. Caburakan. Mbah siapa? Kita meniatakan, artinya ini nah mandi kesan sekira halal kita menggauli bini tadi. Kalau modelnya bini bian kada tarik angkat caburakan ke banyu situ niatakan. Ini ngarannya mumtani aminul ghusl. Boleh? Naam boleh. Terus banyunya tadi apa? Banyunya tadi mustakmal. Banyunya juga musta'mal. Jelas ya kalau karena apa? Karena banyu tadi supaya mengangkat sesuatu nang kada boleh digawi kecuali dengan mengerjakan itu tadi. Jelas ya kalau inilah ngarannya banyu musta'mal. Tetapi banyu tadi kada dinamakan musta'mal kecuali dengan 4 syarat. Dan ini seberataan diterangkan lawan musannif di sini. Nang pertama Jarsidin, la tasihhu tahara bil masil musta'mal al-galil. Pertama dulu, yaitu adalah banyunya itu harus sedikit. Dalam artian, amunnya banyunya 2 kullah, banyunya nih 2 kullah, orang pakai kesan berwudu, kesan apa? Kesan sembahyang. Maka kita katakan karena banyunya itu 2 kullah lebih, jelas saya kalau lah 2 kullah nih, maka kita katakan banyu tadi kan musta'mal masih. Ayo situ hendak 1000 orang kah nang bodoh di situ kada jadi masalah. Bahkan jarbuhun ulama ada menyebutkan masalah nang ini. Kenapa tadi? Banyu ini artinya apa ngarannya nih? Sebenarnya kurang daripada 2 kullah. Banyu nih kurang 2 kullah. Tapi ada tetangga bisi banyu nang menyempurnakan 2 kullah. Sedangkan kebutuhan di rumah banyak banyu ini. Amun dipakai orang banyak jadi kurang pada 2 kullah. Kenapa jangan kurang banyu ini? Babang nang ya Pak? Dikumpulkan banyu 2 kullah. Ini banyu 2 kullah. Amunnya kena najis, itu kada jadi kada mutanajis banyu tadi kecuali berubah. Akhirnya jadinya ini kan banyu banyak nih dikumpulkan sudah. Amunnya dikamihi artinya banyu ini nah kada berubah juga. Nah dikamihi nih banyu ini kada berubah juga. Jelas saya kalau lah. Imbah bang napa Pak? Kami orang berlima di situ. Sekira membanyaki banyu nih. Membanyaki banyu. Kada berubah sekalinya banyu nih. Rasa kada berubah, maka kita katakan banyu tadi tetap suci. Karena apa? Karena kada berubah masih. Imbah bang napa? Sekali diukur nang orang berlima tadi kami dapat 5 liter. Boleh kan? Artinya 5 liter tadi minjem banyu orang. Nah, artinya banyu ikam bercampur kami berdosa bang inya. Kenapa? Karena mengamihi banyu orang nenek. Tapi banyu tadi tetap hukumnya suci. Jelas saya kalau lah. Nah, ini sesuatu nang najis saja kada kau menajisakan banyu 2 kullah, apalagi cuma sekadar musta'mal. Jelas saya kalau lah. Makanya kita katakan syarat daripada banyu musta'mal itu hanya saja dikatakan musta'mal apabila kurang daripada 2 kullah. Karena banyu 2 kullah ini jangankan musta'mal. Musta'mal ini kan kada ada apa-apa. Kalau pang ada najis di awak itu kada ada. Cuma sekedar kita pakai untuk mengangkat sesuatu nang kada boleh kita kerjakan kecuali dengan itu. Sedangkan najis saja yang jatuh apabila kada merubah kada jadi masalah, apakan lagi cuma sekedar isti'mal. Makanya syaratnya harus musta'mal al-galil. Terus apa lagi? Nang kedua syaratnya fi raf'i hadatsin wala izalati najisin, yaitu adalah perbuatan nang mana gawian ini adalah gawian wajib. Wudunya wudu wajib, mandinya mandi wajib, yaitulah mengangkat hadas ngarannya. Atau pergawian nang wajib juga diantaranya menghilangkan daripada najis. Jelas saya kalau. Adapun kalau seandainya basuhan nang kedua lawan basuhan nang ketiga bagi orang-orang nang wudu. Jelas saya kalau basuhan nang kedua atau basuhan nang ketiga. Ini kita ketika wudu nawaitu rafal hadas atau nawaitu wudu lillahi ta'ala. Nang wajib tuh nang mana basuhannya? Nang pertama tuh aja. Jelas saya kalau nang kedua nang ketiga bang itu hukumnya sunnah. Dalam artian kalau seandainya kita membasuh muha kita, jelas saya kalau kadada kan napa-napa nih banyu sedikit benar nih. Itu kita basuh nang kedua pakai banyu tadi.
banyak kecipratan ke banyu nang sedikit tadi, apakah banyu tadi menjadi mustakmal, apakah kada mustakmal? Karena ini adalah sesuatu nang sunnah. Bahkan nang kayak mandi Jumat tadi, itu kan mandi sunnah nih. Akhirnya apa? Banyu sedikit, inya mandi di atas itu, di dalam ember tadi diambilnya kubuinya, inya masih di dalam ember tadi. Nang kayak apa? Ini adalah ghusl masnun. Juga kita katakan ini apa ngarannya? Kada mengangkat daripada hadas. Itu juga kada maolah banyu tadi najis. Nang kayak itu juga najis. Nah, menghilangkan najis. Maka kita katakan ketika kita menghilangkan najis, maka kita katakan najis itu ada dua. Ada najis ainiyah, ada najis hukmiyah. Jelas saya kalau lah. Amunnya najis ainiyah, najis ainiyah, maka kita katakan nangaran ada bendanya itu dibasuh, baunya kan masih ada tuh di situ, bendanya masih ada, maka banyu tadi jadi najis juga. Tapi ketika najisnya hukmiyah, modelnya apa? Bakas anak bekamih di situ. Embeh itu apa? Karing. Kalawasan sudah baunya kereda lagi, ininya kereda lagi. Kita simbur, maka kita katakan banyu tadi kada najis. Kenapa? Karena kereda bau, kereda ini, kereda apa? Cuma sekedar asar tadi. Bahkan banyu tadi suci. Tapi apakah boleh kita pakai untuk berwudu dan sebagainya? Kada boleh. Karena apa? Musta'mal, daripada menghilangkan najis. Jelas saya kalau intinya yaitulah perbuatan nang wajib kita gawi. Jelas saya kalau lah. Terus pulang. Di antara syaratnya yang ketiga yaitu adalah apabila kada niat ightiraf. Nah, di sini penting ini ulun jelaskan satu persatu. Jadi ketika kita berwudu ya Allah, itu ketika kita membasuh muha, ini misalnya ember halus nih ya Allah di hadapan kita. Ketika kita membasuh muha, nawaitu rafal hadas. Embah itu banyu ini menetes ke ember nang halus tadi. Jelas saya kalau lah. Maka kita katakan apakah banyu tadi mustakmal apa kada? Ini kembali ke permasalahan nang semalam. Napa? Yaitu adalah ini banyu nang sedikit, banyu suci, banyu mutlak dicampuri sesuatu nang kadada warna, kadada rasa dan lain sebagainya. Sama dengan hukum maul warad. Banyu apa ngarannya semalam? Banyu mawar. Maka kita katakan apa? Kita takdirkan. Ini seandainya, artinya setetes daripada banyu apa ngarannya nih? Jus anggur, apakah merubah banyu seember ini? Kada. Artinya kada merubah, berarti kada mustakmal masih. Makanya ketika berwudu itu, nya kan ada juga orang najar, mangkat ke banyu, membasuh ke muha. Hendak membasuh pulang ke muha nang kedua kali, dibasuhnya dulu banyu nang di tangan nih. Kenapa? Kutan kalau pindah banyu nenek mustakmal. Ada kalau nang kayak itu orang sebagian. Kada perlu nang kayak itu. Ketika kita imbah basuh muha, ini ada banyu sedikit. Ini banyu ini bujur banyu mustakmal, banyu nenek banyu mustakmal. Tapi banyu nang tadi belum mustakmal lagi. Ini banyu suci. Ketika banyu suci kena banyu nang ini, ini sama lon hukum banyu mawar tadi. Nang kadada rasanya, kadada warnanya. Kita takdirkan. Kalau seandainya banyu nang sisa di tangan ini adalah banyu apa ngarannya jus anggur, apakah merubah kada? Maka kita kan kada bakalan merubah, ini sedikit benar. Maka kita kan kada ubah, culup lagi tangan kita. Ketika kita menculup tangan kita, ini belum perlu niat ikhtiraf masih, niat menggayung itu kada perlu lagi. Karena apa? Kita belum mengangkat hadas tangan kita masih. Apa? Kita tujuan kita masih hendak menggawi nang sunnah. Apa menggawi sunnah? Membasuh mendua kali muha, meniga kali muha kita tadi. Sedangkan maul mustakmal, banyu mustakmal itu apabila untuk sesuatu nang wajib, nang kedua nang ketiga wajib kada? Kada wajib, sunnah. Makanya kita katakan banyu ini belum mustakmal. Nang ketetesan bang, nang ketetesan ini sebanyak-banyaknya. Peribahasanya inya betanai nih. Imbah sudah masuk muhanya nang pertama, ember tadi di bawah ditanainya nang kayak itu, ditanainya guguran ke situ, mustakmal lah, kada, karena ini banyu nang sunnah untuk mengangkat daripada sesuatu nang sunnah. Nang ketiga ditanainya pulang ke situ, kada mustakmal masih, karena ini inya basuhan sunnah. Jelas saya kalau lah. Nah, hanyar tugas kita nang kedua pulang di sini.
hendak membasuh tangan. Nah di sini nih penderan buhan ulama kisah niat iktiraf nih. Kenapa? Karena sekarang tangan ini adalah bagian wajib yang harus kita angkat. Kita angkat hadasnya. Amunnya kita culup tangan kita ke banyu tadi, banyunya sedikit, otomatis hadas tangan ini tunggali kita angkat nih. Berarti apa? Kita telah menggawi sesuatu nang mengangkat daripada hadas tangan kita. Sedangkan ini banyu nang sedikit, menjadilah banyu tadi mustakmal seberataan. Tapi mustakmalnya ini bin nisbah selain tangan kita nang ini. Dalam artian apa? Sudah kita culup tangan kita tadi dengan tanpa niat gayungan tadi, kita boleh menyempurnakan. Dalam artian ini separuh hanya nah. Culup lagi masukkan tangan sampai tuntung. Karena apa? Mustakmal itu bin nisbah selain tangan nang ini. Tangan apa ngaranya nih? Tangan kiri kita atau kesan kepala kita. Adapun kesan tangan nang ini tarusakan, habisakan. Kesan tangan nang ini nah perlu banyu nang lain. Ini amunnya kada niat iktiraf. Apa niat iktiraf? Niat menggayung banyu. Dalam artian apa? Tangan ini kesan cuma sekedar alat mengangkat banyu. Ibaratnya gayung tangan ini. Kita kada mengangkat hadas masih di sana. Kita kada membasuh tangan kita. Tapi apa? Kita menjadikan tangan ini sebagai alat untuk memindahkan banyu. Ini karena niat iktiraf nih. Jadi apa? Banyu tadi seember kita angkat. Jangan niat mengangkat hadas tangan ini. Tapi apa? Niatnya aku artinya dengan tangan ini memindahkan banyu keluar. Imbah dipindahkan banyu keluar hanyar dibasuhnya nang di tangan tadi. Ini baru mengangkat hadas. Makanya kita katakan amunnya inya niat iktiraf kada mustakmal banyu tadi. Sudah tuntung kalau nih. Ada tersisa banyu di sini. Ini kalau kita takdirakan artinya banyu anggur bau daripada lazan, apakah merubah banyu tadi apa kada? Artinya kada bakalan merubah, sedikit benar. Culup aja tangan di situ. Culup aja tangan pulang tuh. Amunnya seandainya banyak, kadanya banyak bang sedikit benar. Apalagi sudah disapu-sapu nang kayak itu. Amunnya seandainya banyak juga pakai tangan nang sebelah kiri. Kita basuh. Basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga, walaupun di atas banyu itu kita katakan kada mustakmal banyu tadi. Makanya niat iktiraf itu cuma diperuntukkan ketika kita membasuh tangan yang pertama kali. Ketika kita hendak memasukkan tangan ke gayung tadi, niat artinya mengangkat banyu kalau tempat lain hanya kita membasuh daripada tangan untuk mengangkat hadas wudunya. Jelas saya kalau lah. Hanya apa? Ketika kita membasuh nang kedua, culup aja tangan ke situ kada Pak. Nang ketiga, culup aja kada Pak. Karena apa? Ini adalah ghusl masnun ngaranna. Nang sunnah aja. Nang kedua ketiga dan itu kada menyebabkan isti'mal daripada banyu tadi. Jelas saya kalau lah. Tangan kiri Bang, nah itu pulang. Amunnya seandainya ini pakai tangan kiri. Amunnya seandainya pakai tangan kanan, kada perlu niat iktiraf lagi, sudah langsung aja basuh. Tapi amunnya inya hendak mengangkat tangan, mengangkat banyu pakai tangan kiri pulang. Nah ini yang perlu niat iktiraf pulang. Jelas ya kalau lah. Artinya ini tangan cuma sekedar alat untuk membasuh nang ini. Karena sudah di luar hanya basuh. Nang kedua ketiga culup aja tangan tuh. Untuk kepala Bang, kada perlu lagi niat iktiraf sudah. Kenapa? Sudah tangan ini terangkat hadasnya. Kecuali kalau sananya pian culup kepala ke sana. Nah itu mustakmal lah. Tapi amunnya kada pian culup, ambil banyu, tetesakan ke sini, maka jerubuhan ulama sudah. Batis Bang kayak apa? Batis kita katakan amunnya kita pakai tangan membasuh kada jadi masalah juga, kada perlu niat iktiraf. Karena apa? Ini sudah terangkat hadasnya. Amunnya kita culup batis itu nang bahaya. Jelas sajalah hanya menjadikan mustakmal. Ini maksud ibarah. Falau adkhala al-mutawaddi'u yadahu fil ma'il galil ba'da ghasli wajhi ghairu nawin al-iqtirafa sara al-ma'u musta'malan. Apabila seseorang memasukkan tangannya di banyu nang sedikit setelah membasuh muhanya. Ya kalau setelah membasuh muhanya, dalam artian ketika membasuh muha kada jadi masalah. Dan inya ketika memasukkan tadi ghairu nawin al-iqtiraf, tanpa niat menjadikan tangannya sebagai alat memindahkan banyu. Maka soral ma'u musta'malan, banyu tadi jadi banyu mustakmal. Ini wudu ya kalau mandi wajib Bang ya Bajar. Mandi wajib nang kayak ini juga nih sama aja. Nang kayak apa tadi mandi wajib? Yaitu adalah misalnya banyu ini adanya setengah drum aja. Setengah drum artinya kada sampai 2 kullah.
Ujar berapa gerang dua kullah nih? Ujar buah ulama wal gullatani qad atat bil litri mi'tani ma'sit tata ashrin fadri. Dua gullah itu setelah ditimbang lawan buah ulama itu sama dengan 216 liter. 216 liter. Hah? Pas sedrum lah itulah. Nah, iya tak. Nah, berarti iya tak. Sedrum itu 216 liter. 216 liter itu dua kullah. Jelas saya lah. Berarti amunnya 100 liter aja itu masih belum dua kullah, hanya sekullah. Jelas saya lah. Nah, jadi amunnya banyu 216 liter itu kullah. Amunnya kurang daripada itu, ngarannya kurang pada dua kullah. Akhirnya ini hendak mandi. Amunnya seandainya inya mandi begayung kada jadi masalah, kacipratan pun sedikit-sedikit itu kada menyebabkan mustakmal banyu nang ada di setengah drum tadi. Tapi amunnya inya bercabur ke drum, nah itu tuh nang jadi masalah. Otomatis apa? Ketika inya bercabur di drum, ujar buhan ulama, orang nang junub itu anggotanya satu, walaupun banyak kalau tapi dihitung anggota satu. Sama lawan tangan tadi, satu tangan ini satu anggota, dalam artian jari jemari ini kada dihitung belain. Makanya amunnya kita masukkan jari tanpa niat iktiraf tadi, tarusakan gak ada masalah. Kalau seandainya ini banyak kurang pada sedrum nih, contohkan sekiranya nya fikih ini harus jelas. Ada banyak kurang pada artinya setengah drum aja bebungkas sepulang drumnya dasar betatak, akhirnya dimasukkannya batisnya. Nah, sebelah masuk ke drum sudah. Jelas saya lah. Imba dimasukkannya ke drum batisnya separuh amunnya kada berniat mandi wajib masih kada jadi masalah Mereka kan jangan apa lagi, belum berniat lagi. Tapi yang dimasukkannya berniat, artinya sah jago mandi wajib karena Allah Taala. Maka kita katakan banyu tadi mustakmal bagi orang lain. Mustakmal bagi orang lain. Dalam artian bininya umpat bercabur jangan. Nah, anaknya hendak umpat bercabur jangan, karena apa? Mustakmal bagi orang lain. Untuk inya bang, masukkan batis sebelahnya pulang, tangkat pulang, berduduk kayak lagi di drum sudah. Jelas saya kalau lah, tangkat kan seberatan daripada hadasnya. Jelas saya kalau lah, karena apa? Satu anggota badan seberatan itu dihitung satu. Sebagaimana tangan ini, satu tangan ini dihitung satu. Jadi amunnya inya sudah mencelup tangan tanpa niat iktiraf, kita rasakannya kada jadi masalah. Nah kayak itu juga batis sudah bercelup sebelah, masukkan sebutnya hanyar pulang apa nyarnya benyalam di dalam situ. Maka tak angkat daripada hadasnya seberatan. Tapi amunnya bininya modelnya hendak umpat kada kau lagi dah. Gimana kayak apa jar? Amunnya seandainya ada banyu sedrum, sekira kau bercabur seberatan, anak mandi bimbe. Nah kayak apa? Bimbe pian masuk lawan bini pian. Imbe itu pulang, bimbe-nya jangan berniat lagi di atas banyu. Kayak apa? Benyalam dulu berdua. Nah, benyalam berdua hanyar. Nah, itu ghusl wajib lillahi taala. Nah, itu tak angkat hadas seberatan. Karena apa? Awak seberatan termasuk seberatan dan inya meniatakan bimbe. Amunnya kada, kayak apa modelnya? Batis saja bimbe berdua masuk sebelah, sama-sama bimbe meniatakan, maka kayak apa hukumnya? Maka nang angkat batisnya aja. Tarusakan jangan kayak tadi, kada kawal lagi, karena apa? Dua orang nenek. Jelas saya lah, dua orang. Gimana kayak apa caranya? Bimbe masuk ke dalam banyu, berendam seberatan, hanyar barang. Ibu kontekan, apakah modelnya? Artinya amunnya aku jape di sini, atau aku juhud artinya rambut tikam sedang dah berniat bimbe. Nah gitu, tangkat tam seberatan daripada hadasnya. Jelas saya kalau lah. Nah, itu maksudnya tak. Terus jasiden wal musta'malu fi masnunin kal ghuslati tsaniyati was salasati tasihhu taharatu bihi. Adapun nang sesuatu nang masnun tadi nang sunnah-sunnah, maka kita kan kada jadi masalah. Boleh kita bersuci dengan sisa daripada banyu nang masnun tadi. Wa hakadha insyaallah jelas lah daripada itu semua. Insyaallah jelas. Wallah subhanahu wa taala a'lam bisawab. Terus terakhir biar lagi masalah di keran. Masalah di keran. Kayak apa wudu di keran? Artinya amunnya seandainya tangan dua buting nah kayak itu nah. Akhirnya amunnya kesan membasuh moha,
kita katakan 2 buting seperti yang kita katakan tadi. Ini belum terangkat lagi hadasnya. Basuh aja muha, kedua, ketiga, lain sebagainya. Tapi ketika hendak membasuh tangan, di keran itu disuruh nggak tangannya? Ini kan satu anggota, ini satu anggota. Ini satu anggota, ini satu anggota. Amunnya disurungnya, tangan ini, apakah ini boleh membasuh sisanya daripada tangan yang ini? Apakah kada? Maka ujar Syekh Ibn Hajar kada boleh. Kenapa? Karena ini sama lawan berdua laki bini tadi masuk ke mana ngarannya? Ke drum, batis hanya dimasukkan beniat bimbe. Maka kada kawal lagi mengangkat nang lain. Ini tadi inya beimbe memasukkan tangan kemana? Ke keran. Maka nang terangkat hadas tangannya nih aja. Amunnya inya tarusakan kada kawal lagi sudah, karena sudah banyu tadi musta'mal. Nang banyu tangan nang ini memusta'malkan banyu nang ini. Banyu musta'mal nang tangan nenek memusta'malkan banyu tangan nang ini. Terus nang kaya buang banyu tadi, ambil nang hanyar tuntungakan. Jelas saya kalau lah. Hah? Jelas itu insyaallah. Tamam. Wallah subhanahu wa taala alam bisawab. Ada pertanyaan kah? Hah? Ada pertanyaan? Nang minggu kemarin atau nang minggu ini? Kada Pak, jangan supan-supan betakon. Ini apalagi masalah penting ini. Harus sejelas-jelasnya pokoknya fikih nih. Kada kawa kita setengah-setengah karena panggal juga pemahamannya. Jadi harus jelas insyaallah. Jelas saya kira-kira lah seberataan lah. Jelas insyaallah. Tamam. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Amin amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madarikal jari wajma'na bihi fi kulli atwarina wa ala alihi wa sahbihi nur. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hadina ila sawa'is sabil waj'alna minal ulama'il 'amilin. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.